A'hneiv aengx zorqv yie yietc nzunc mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Daaih orn hnoi aengx buangh meih mbuo yietc zungv dongh wuov siang sienx nyei mienh muoz. Yie haiz maaih ziex dauh domh fin-saeng ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac zunh doz. Ninh mbuo gorngv muonc nyei, yaac gorngv mingh go nyei, dorh ziex norm dorngx Ging-Sou daaih porv mengh njaaux mienh, dorh ziex nyungc jauv daaih zormc jienv Ging-Sou, zorqv norm dorngx daaih porv, zorqv norm dorngx daaih porv zormc jienv. Aeqv, bun mbuo haiz aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Aeqv, ih hnoi yie yaac fih hnangv nyei, jiex daaih yie duqv zoux i norm mv baac yie mv ziux Ging-Sou, duqv zoux i norm video wuov. Da'yietv kang nor yie njaaux taux gorngv Yesu cuotv seix daaih hnangv haaix nor, ninh nyei zorng-zengx hnangv nor, yie kungx mangc jienv wuov norm dorngx Ging-Sou gorngv. Nyeic daaih yie gorngv taux Yo^han duqv tengx Yesu jiex wuom nyei leiz, yiem Matv^taai Sou da'nyeic zaang liuz, aengx mingh taux Matv^taai Sou da'faam zaang gorngv taux Yo^han tengx Yesu jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Aeqv, ih hnoi yie aengx oix daaih gorngv deix taux wuov Yesu jiex liuz wuom nyei leiz hnangv haaix nor. Aeqv, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz yaac hnangv haaix nor. Aeqv, ih hnoi yie oix daaih caux mbuo mienh muoz hoqc taux naaiv Matv^taai Sou da'feix zaang, fih hnangv nyei, da'feix zaang nduov, da'yietv yiemc mingh. Aeqv, yie oix hnangv nor deix porv mengh Ging-Sou hnangv nor mingh, aeqv, bun mbuo mienh muoz hec duqv bieqc hnyouv. Yie gorngv yietc norm-norm dorngx hnangv, yie mv gorngv mingh haaix norm dorngx go. Laeh gorngv wuov deix wuov yie nuqv Ging-Sou daaih mbuo ganh mingh lorz, mbuo ganh mingh koi, mv baac yie mv gorngv mingh naaic. Aeqv, norm dorngx baav horpc zuqc gorngv nor yie buatc longc jienv nor yie gorngv mingh naaic hnangv. Aeqv, bun meih mbuo hec duqv gauh hec duqv bieqc hnyouv deix hnangv ei yie nor mangc nor oc. Aeqv, meih mbuo fin-saeng haih zoux duqv ziex nyungc zoux porv mengh duqv ndongc haaix longx wuov deix. Aeqv, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo porv mengh naaic dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih aav lamh caux meih mbuo fih hnangv nyei wuov deix wuov, ninh mbuo hec duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac se gorngv caux mbuo maiv nangc fih hnangv wuov deix siang sienx daaih fai sienx daaih lauh mv baac maaih deix naaic ninh mbuo mv hnangv mbuo nor, ninh mbuo gorngv, mbuo gorngv nor naaic jiu-baang mienh naaic yie mangc yaac fih hnangv nyei. Buatc ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv camv nyei ziex norm ziex norm dorngx nyei Ging-Sou zorqv go go nyei daaih porv mengh. Aengx hitv dangh aeqv, dorh daaih longc aeqv, longc yietc norm dorngx hnangv, dingc yietc norm dorngx hnangv, mv baac dingc wuov norm dorngx wuov aengx mbuo gorngv wuov deix wuov mingh go gau. Naaiv daux daaih naaiv mbuo longc wuov deix naaiv, longc wuov norm dorngx naaiv ninh, mbuo dorh daaih longc nyei i buo norm dorngx mv baac mbuo longc daaih naaiv buatc ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Yie ih hnoi yie fih hnangv nyei, yie jiex daaih yie zoux i norm mi'aqv. Mv buatc maaih haaix dauh maaih nyungc waac-naaic. Se gorngv meih mbuo maiv nqemh nor, mbuo fiev jienv waac-naaic ga'ndiev. Hnangv nor nor njaaux meih mbuo hec duqv bieqc hnyouv nyei. Nor yie gauh maaih qaqv, gauh maaih hnyouv qaqv. Laeh mbuo mv fiev nor, yie hiuv duqv gorngv meih mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo haiz mv bieqc hnyouv, mbuo yaac fiev jienv, bieqc hnyouv mbuo yaac fiev jienv. Laeh mbuo yaac mv dungx nqemh haaix dauh buatc oix zuqc hoqc oix hiuv nor, meih mbuo tengx yie zatv jienv nzangc siqv. Liuz, maiv zuqc zatv nyungc, zatv nzangc siqv, zatv jienv lingh hnangv. Buoz-ndoqv nyei, meih mbuo zatv mv zatv yie yaac, wuov, sueih binc meih mbuo. Mbuo zatv njiec yietc duqv, zatv faaux yietc duqv, yie mv sueih binc meih mbuo. Mv baac zatv jienv nzangc siqv, zatv jienv lingh nor, haaix zanc yie yietv fungx video cuotv nor mbuo buatc aqv. Weic zuqc yie zoux nyei gong ih zanc naaiv yie zoux yiem naaiv YouTube hnangv. Yie yiem jiu-baang nor yie mv maaih haaix nyungc gong yie zoux aqv. Liuz zoux yie ganh nyei hmuangv doic nyei gong nyungc-nyungc nor yie mv maaih nangc maaih ziangh hoc. Nor yie guangc jienv hnoi baav yie guangc ziangh hoc zoux. Tov meih mbuo mienh muoz daux gaux weic yie, bun yie maaih hnyouv qaqv yaac Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie maengc. Yie gorngv nyei yaac mv dorngc Ging-Sou. Yie gorngv nyei yaac haih bun meih mbuo bieqc hnyouv, hec duqv bieqc hnyouv hnangv naaic nor. Aeqv, ih hnoi yie daaih caux mbuo hoqc deix Matv^taai Sou oc. Naaiv mbuo kuaai, yie kuaai ziangx nyei naaiv, yie longc computer fai laptop wuov, kuaai ziangx nyei naaiv. Mbuo caux jienv yie daaih kuaai naaiv Matv^taai Sou oc. Matv^taai Sou, Matv^taai naaiv, mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou wuov. Mv hiuv duqv yie haaix pin yie maiv nangc jangx mi'aqv. Kuaai Matv^taai Sou da'feix naaiv zaang, yie mangc gaax oc, yiem zuqc haaix pin. Suiv jiex daaih deix. Mbuo maanc caux jienv yie kuaai daaih maanc mbuo maanc hoqc jienv mingh. Da'feix zaang da'yietv yiemc mingh gorngv taux Yesu zuqc mienv nyei hungh seix. Naaiv se ninh jiex liuz wuom nyei leiz wuov zanc wuov. Yiem maaih 1403 wuov pin oc. Mbuo nyei Ging-Sou yiem naaic pin. Mbuo kuaai daaih caux yie doqc aqv, caux yie doqc caux yie mangc naaiv kang Ging-Sou ninh njaaux taux haaix nyungc mbuo. Naaiv Yesu jiex wuom nyei leiz liuz, ninh gorngv Yesu jiex liuz wuom nyei leiz wuov zanc. Naaiv beiv mangc wuov Maako Sou da'yietv zaang 12 yiemc taux 13 yiemc, Lugaa Sou da'feix zaang fih hnangv nyei da'yietv yiemc mingh 13 yiemc. Naaiv Hipv^lu Sou ninh yaac maaih gorngv taux naaiv deix jauv oc, mv baac ninh se gorngv daaih ganh nyungc deix. Liuz mbuo mangc naaiv Ging-Sou yiem mv kang da'yietv naaiv kang naaiv oc, ninh se dongh norm dorngx Hipv^lu naaiv da'nyeic zaang 18 yiemc naaiv ninh mingh gorngv taux naaic. Da'feix zaang 12 yiemc naaiv ninh yaac fih hnangv nyei gorngv taux mv deix jauv, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, nyei waac nyei jauv oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux norm dorngx Matv^taai Sou da'feix zaang nyei da'yietv yiemc naaiv mbuo doqc mingh. Naaiv guaix gorngv Yesu zuqc mienv nyei hungh seix. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz wuov zanc zuqc mienv nyei hungh dorh mingh seix. Mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor seix Yesu oc. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix 40 hnoi 40 muonz. Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Da'faam, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Mbuo mangc yietc ga'ndiev. Yesu dau naaiv dauh mienv nyei hungh gaax ninh hnangv nor dau oc. Naaiv yie longc ga'naaiv daaih hnangv nor an jienv nor, yie waan hnangv nor kengx naaiv mbuo aqc duqv mangc nyei oc. Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Yesu dau hnangv nor. Mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Nzapc Leiz-Latc wuov, Nzapc Leiz-Latc Sou da'faam zaang naaiv, da'betv zaang da'faam yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor. Da'hmz, mienv nyei hungh aengx hnangv nor gorngv, mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem. Cing-nzengc zingh se a'leiz norm zingh naaiv benx hlo, hlo nyei zingh, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx. Da'luoqc, gorngv mbuox ninh, naaic hnangv nor gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn oc. Mbuo jiex mingh mangc naaiv maengx naaiv. Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Naaiv aengx yiem wuov Nzapc Leiz-Latc Sou fih hnangv nyei. Mv zeiz oc, Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 91 zaang 11, 12 yiemc naaiv. Ninh gorngv taux naaic. Yesu aengx dau ninh, da'7 yiemc naaiv, Yesu aengx dau mienv nyei hungh, Mv baac Ging-Sou yaac gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Aengx yiem nzapc leiz-latc fih hnangv nyei. Wuov zanc Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, Maiv dungx seix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Aengx hnangv nor. Naaiv mbuo maaih maanc caux jienv yie kuaai, maanc caux jienv yie mangc oc. Dangh nziex maaih deix mangc mv buatc mv bei. Liuz naaiv, naaiv norm dorngx, mienv nyei hungh aengx gorngv nzunc mbuox Yesu oc. Mienv nyei hungh hnangv nor gorngv, mbuo buatc taux naaiv oc. Da'8 yiemc, mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm wuov, faaux norm hlang haic nyei mbong, faaux norm hlang haic nyei mbong mingh, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv, maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Da'9, mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. 10, Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc jiex maengx oc. Yiem naaiv ninh aengx maaih nyei. Jiex naaiv mingh, meih mbuo Ging-Sou nor hnamv daaih mv jiex mv bung, mv baac yie nyei jiex naaiv daaih. Kungx oix zuqc fu-sux nduqc dauh hnangv oc. Mienv nyei hungh ziouc, mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou, mbuo aengx huotv nzuonx daaih mangc mv deix Ging-Sou nyei waac, mangc gaax tengx ninh njaaux taux haaix nyungc mbuo. A'jang se mbuo samx mangc, samx mangc, mv hitv ninh mbuo dorh daaih zaah oc. Dorh daaih zaah jienv mingh, mbuo yaac dorh daaih longc jienv mingh. Yie naaiv yie porv nyei, yie se hnangv nor mbuox mbuo, daaih zaah dorh daaih longc jienv mingh aqv. Yiem norm dorngx Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux maaih ziangh hoc mbuo haih buangh zuqc mv deix sic, mv deix jauv. Nor mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv mbuo maaih nzunc baav mbuo maiv lamh hnamv. Yiem naaiv mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc, yie duqv jiex naaiv nyungc jauv yaac buatc maaih mienh muoz duqv jiex nyungc jauv hnangv nor. Aeqv, maaih yietc dauh nduov wuov, yie gorngv yietc dauh mienh muoz, ninh mv haih hingh mv jiex naaiv norm dorngx. Ninh mv hingh duqv jiex norm dorngx Ging-Sou njaaux naaiv oc. Aeqv, mbuo mangc gaax Yesu nyei jauv liuz mbuo dorh daaih longc. Mbuo zaah mangc liuz, mv nzunc hnoi mbuo porv mengh daaih dorh daaih yietc binc porv jienv mingh, yietc binc dorh daaih longc jienv mingh. Yiem naaiv Yesu jiex liuz wuom nyei leiz naaiv, Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang. Norm ziangh hoc Yesu se mingh deic-bung-huaang mv baac mingh taux naaic hnangv nor, mienv nyei hungh dorh ninh mingh seix 40 hnoi 40 muonz. Aeqv, ninh zei mv nyanc haaix nyungc, Yesu zei mv nyanc haaix nyungc, mienv seix ninh. Norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu naaic, mienv nyei hungh dorh mingh seix ninh hnangv haaix nor zoux. Ninh nduov wuov zoux ninh hnangv nor hoic ninh fai hnangv nor daaih nduov wuov zoux ninh. Mv baac ninh hnyouv sie, hnyouv sie nyei ziangh hoc, nduov wuov Mienv nyei hungh hnangv nor zoux, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh aqv oc. Wuov nzunc hnoi mienv nyei hungh hiuv duqv oc, yie bangc norm qangx naaiv daaih nduov Yesu ndorpc. Zeiz nyei hnangv. Ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc nor, mienv nyei hungh dorh haaix nyungc daaih nduov ninh ndorpc? Dorh nduov wuov njuov benx nyanc nyei ga'naaiv. Ninh hnangv nor gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix naaiv, heuc naaiv deix la'bieiv naaiv benx njuov daaih maah! Yesu mv heuc, heuc benx nyei fai? Maaih hnamv daaih. Yie sienx gorngv naaic Yesu mv heuc, heuc mv baac ninh haih benx nyei. Heuc duqv ninh benx njuov nyei. Mv baac Yesu dau hnangv nor, mienh maiv zeiz, Ging-Sou fiev jienv gorngv mienh mv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou njaaux mbuo. Ninh gorngv mbuox mienv nyei hungh hnangv nor. Mienv nyei hungh suei ninh oc. Maaih mv norm dorngx mbuo dorh daaih longc aqv, yiem mbuo nyei maengc aqv oc. Ndau wuov maaih ziangh hoc mbuo jiex liuz wuom nyei leiz yaac baac, maiv jiex yaac baac, maaih nzunc baav naaic mbuo coqv hoqc sienx daaih hnangv. Yie coqv hoqc sienx daaih nor, mienv nyei hungh dorh ziex nyungc jauv daaih, yie gorngv taux nyei maengc, dorh ziex nyungc jauv daaih hoic yie. Mienv nyei hungh hoic yie haaix nyungc? Box mbeix. Box mbeix yaac box wuov, guaix yaac box. Mv gaengh sienx Yesu wuov zanc ndiangx nauv. Mingh ndau mingh, mingh jiex daaih mv maaih ndiangx nauv, mv baac yie sienx Yesu daaih nor, yie mingh aqv, yie mingh wetv doix, zeiz nyei, mingh muoqv doix, maaih deix gorngv mingh muoqv doix, maaih deix gorngv mingh zorqv doix nzuonx wuov, mbuo bungx jienv huaav ndoqv liuz mbomc daaih mbuo benx cuotv hmueiv, benx hmueiv daaih mbuo zuqc mingh zorqv nzuonx. Yie mingh muoqv wetv doix nzuonx, yie mbuo heuc wetv doix nor. Mingh zorqv doix nzuonx, zorqv mbuo nyei hmueiv nzuonx daaih zoux oc. Aeqv, mingh taux wuov zorng hnangv, yie mbuo nyei biauv daaih, yie mbuo nyei biauv daaih ngaanc wuov maaih norm zorng nor, njang nyei mienh oix louc nziaauc yie wuov. Aeqv, yie taux naaic wuov ngaanc nqaengc nyei, ngaanc mbaang, maaih norm mbaang, ndau-mbaang nor, zinh ndaangc mbaang jiex siang nyei. Liuz nqa'haav naaic loz daaih, aeqv, mangc maiv nangc buatc ndau-mbaang aqv, cuotv miev daaih mv nangc buatc ndau-mbaang mi'aqv. Naaiv doix-ngaanc yie mbuo nyei biauv naaic norm dorngx, yietv mangc jiex, yie mv mangc yaac mv maaih. Nauv dorv ndiangx hlo nyei, ninh nyei ndiangx nqa'haav yie mingh mangc nor, ninh nyei ndiangx naaic lomh wuov mbuo nyei camv-zuih hlo, domh mienh nyei camv-zuih nyungc hlo. Ninh ziouc wuov nquanx, yietc benx yietc nquaav ndiangx-nquaah yiem diuc cuotv ndiev daaih. Ninh ziouc zuqc wuov ndiangx-nyiemz nziaaux mv maaih nyungc mv maaih oc. Ziouc naaic nquanx mbongx dangh njiec huaav suax dangh, zuov yie mv mangc mv buatc, yie mangc buatc hneng dangh, zuov yie mangc ndortv taux ndau mi'aqv. Yie yaac mangc buatc nor ninh yie guaaic ziouc zuqc wuov yietc nquaatv hneng dangh ndortv njiec daaih. Aeqv, coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih, maiv lamh nor daaih hnamv, yie hiuv duqv naaic hnangv haaix nor zoux. Mingh mbouv mienv fai mingh nduov wuov zoux nyungc mv bei aqv. Mingh nduov wuov fungx guaix fai nyungc zoux mv hiuv aqv. Mv baac hnamv zuqc jangx zuqc maaih Yesu Tin-Hungh mbuo haiz nduov wuov ih zanc dorh yie mbuo sienx daaih mv dauh fin-saeng yiem jienv yie mbuo jiu-baang nyei. Mv dauh fin-saeng ninh wuov ih zanc nor ninh se benx jaa-jang ninh zungv coqv hoqc sienx ndaangc deix yie 2 hlaax nyeic nyei dorngx, 3 hlaax nyeic nyei dorngx hnangv. Ninh mbuo dorh yie mbuo sienx nyei ziangh hoc ninh gorngv, mienv oix daaih seix mbuo, mienh oix gengh borqc mbuo. Nor yie hnamv zuqc, o, mbuo kaux Yesu Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex weic yie mv buangh, yie mv bieqc hnyouv. Wuov norm ziangh hoc liemh zeih huaang zaang daaih hnamv mengh baeqc. Aav dangh mbuo hnamv cuotv daaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Gorngv, o, meih oix zuqc jouh Tin-Hungh nor, yie zuqc kaux Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh. Naaiv se gorngv maiv haaix nyungc sic nor, tov Tin-Hungh tengx yie hingh jiex. Dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Wuov zanc yie haih gorngv mbuox naaic hnangv. Liuz, dongh jienv naaic hnoi, aengx yie nziem yaangh deix nyei ziangh hoc aqv, yie aengx nzuonx daaih, aengx mingh wuov ndiev hun mingh gaeqv lai, yaac buatc nauc buoz-mbienv. Yie mbuo, mbuo ganh norm bung mv bei, mbuo norm bu-mbienv mbuo gorngv guaix fai maiv buatc, mv benx guaix nor, yie gorngv naaiv mbuo mv maaih nor yaac, yie gorngv yie mbuo nyei deic-bung nyei leiz bun meih mbuo muangx. Yie mbuo Iu-Mienh nyei leiz, Iu-Mienh buatc guaix nyei jauv nor haaix nyungc caux haaix nyungc. Liuz aeqv, buatc nduov wuov norm bu-mbienv, dongh wuov ninh nyei buoz mbienv nyei jiex jieqv nza'baengx laic nyei wuov, ninh mbienv jienv, ninh mbienv jienv nduov wuov ga'ndiev ndau mingh wuov, gueix kuotv daaih mbong jienv gan ga'ndiev ndau mingh, mbuo mangc jienv ninh nyei guaix ndau-beih hnangv. Naaic, aengx buatc naaic nyungc ga'naaiv mbienv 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 wuov, yie zorqv mborqv yaac mborqv maiv zuqc daic. Nor, maaih ziex nyungc box mbuo, mienv nyei hungh seix mbuo. Yie gorngv naaic dongh naaic, yie gorngv taux mienv nyei hungh seix se dongh naaic. Aeqv, yienc dangh yaac buatc norqc bungx nqaiv ndiepv ziex nyungc nyei, mienv nyei hungh dorh ziex nyungc seix yie mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc. Aeqv, naaiv yie dorh daaih longc oc, dorh daaih longc taux mbuo nyei maengc oc. Liuz mienv dorh daaih seix mbuo, seix Yesu nyei ziangh hoc, heuc la'bieiv benx njuov. Mv baac yie nyei maengc buangh zuqc naaiv deix sic, buangh zuqc naaiv nyungc sic hnangv. Yie sienx Yesu liuz, mienv nyei hungh dorh naaiv deix jauv daaih seix yie. Maiv daan naaic lorqc, camv nyungc nyei, mv baac yie mv gorngv, gorngv duqv nzengc aqv yiem naaiv. Aengx gorngv deix dongh naaiv norm dorngx Ging-Sou nyei waac naaiv, mbuo buatc taux naaiv naaiv oc. Mienv nyei hungh dorh Yesu mingh seix, ninh gorngv heuc la'bieiv naaiv oc, heuc la'bieiv benx njuov naaiv. Naaiv norm dorngx dorh daaih longc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziangh hoc mbuo sienx daaih, mbuo buangh zuqc ngorc hnaangx. Mbuo mv sienx nyei ziangh hoc, mbuo maiv buangh zuqc naaiv deix jauv. Mbuo sienx daaih mienv baac baac dorh mbuo mingh buangh naaiv nyungc buangh wuov nyungc nyei, bun mbuo nyei cun-gaeng mbiauh hmueiv la'haiz nyungc-nyungc mv maaih nyanc mv maaih hopv. Liuz mbuo ziau naaic haiz, aav, yie sienx Yesu Tin-Hungh daaih naaiv ngorc hnaangx haic, yie oix cuotv aqv, aengx maaih hnangv nor. Nzunc baav mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic ninh hnangv nor. Yietc nyungc jauv mbuo mingh taux ndau ndaamv-jauv fai mbuo jiex liuz wuom nyei leiz fih hnangv nyei, mbuo mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei ziangh hoc, yietc gau hnoi mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, taux naaic corc maiv gaengh buangh zuqc hnyouv sie ngorc hnaangx. Mv baac naaic hnoi naaic taux naaic buangh jienv hnyouv sie ngorc hnaangx. Yie gorngv nyei eix leiz naaic se maaih ga'naaiv benx nyanc nyei yiem jienv wuov. Liuz aeqv, mienv nyei hungh ziau wuov zoux bun mbuo hnyouv sie daaih. Aeqv, mbuo ziouc zuqc wuov mingh. Yietc gau hnoi naaic Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx zoux zaqc, mv baac mbuo diev jienv zoux mv zoux duqv nyei. Mv baac naaic hnoi naaic, taux naaic buangh zuqc hnyouv sie gau, gengh haiz mau nzengc aqv. Maaih guaa fai maaih ga'maeqc fai maaih haaix nyungc ga'naaiv, mienh mv bun mbuo zorqv, mbuo zorqv nor mienh gorngv mbuo zoux zaqc. Aeqv, mbuo daaih haiz nyienz jiex hnoi naaic, hnyouv za'gengh sie, mv zorqv nyanc nor gengh mingh mv duqv aqv nyei. Yie gorngv naaic, mienv nyei hungh seix mbuo nyei ziangh hoc ninh hnangv nor. Yesu nyei ziangh hoc mbuo buatc ni oc, 40 hnoi 40 muonz, mv baac mbuo naaiv baamh mienh naaiv yietc hnoi maiv hmuangx. Mv baac nzutc baav naaic mbuo buangh zuqc hnyouv sie, mienv nyei hungh dorh deix ga'naaiv daaih hinc bun mbuo. Nzunc baav naaic aengx mbuo cuotv wuov ndau hei fai cuotv haaix norm dorngx nyei ziangh hoc, mbuo mingh gorx hnyouv sie, lauh nyei hnyouv sie, mbuo qiemx zuqc nyanc ga'naaiv haic aqv. Haiz ga'naaiv nyei mueiz ndaang naaic mbuo za'gengh ngaih mv duqv aqv. Aeqv, mienh sipv mienv, yie gorngv taux sipv mienv nyei jauv. Mienh sipv mienv, mbenc jienv mienv sipv liuz, mienh gorngv, Aav, meih naaic hnyouv sie gau niaa, naaic meih daaih naaiv, meih, mbuo caux wuov coqv hnyouv sie, mv baac dauh mienh naaic ninh mv buatc mbuo hnyouv sie fai mv hnyouv sie, mv baac mbuo ganh haiz, aav, naaiv gengh haiz hnyouv sie gau niaa. Mv dauh mienh hiuv naaiv ninh mbuo yiem naaic m'biauv mienh naaic, mbuo taux naaic m'biauv mienh naaic ninh naaic sipv mienv. Aav, naaiv mbuo ziouc wuov bangc ninh mbuo bieqc naaic mingh nyanc donx hnaangx, baac mbuo hiuv jienv naaic ninh Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx nyanc ziec jiex miuc-mienv nyei ga'naaiv, mv baac mbuo corc haiz hnyouv sie daaih nor mbuo ziouc wuov nyanc ngaengc jienv fai mbuo ziouc haiz jiex mv duqv. Aeqv, mbuo oix nyanc aqv, mbuo za'gengh nyanc naaiv, nduov wuov, mienv nyei hungh dorh ziex nyungc jauv seix mbuo lorqc. Maaih ziangh hoc naaic mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo njiec ga'ndiev maengx, Yesu gorngv mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz kaux nyanc hopv oc mienh muoz. Mv gunv meih hnyouv sie ndongc haaix, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, meih hnyouv sie ndongc haaix, mienv nyei hungh seix meih ndongc haaix, meih oix zuqc hingh jiex hnangv Yesu gorngv nor, maiv zeiz kaux nyanc hopv da'yietv nyungc. Mv zeiz kaux nyanc hopv yungz mbuo nyei maengc hnangv. oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou, ninh njaaux mbuo ziex nyungc jauv, heuc mbuo mv dungx zoux nyungc zoux nyungc. Naaiv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac haih hingh jiex hnangv Yesu naaiv nor. Liuz mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Yiem naaiv Nzangc Leiz-Latc Sou mbuo kuaai daaih buatc nor, ninh gorngv mbuox mbuo, Mose fih hnangv nyei fiev jienv gorngv mbuox mbuo, maiv dungx kaux baamh mienh, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Liuz da'hmz naaiv yiemc, da'nyeic kang, mienv nyei hungh seix Yesu mbu'ziex nzunc? Buo nzunc. Meih nyei maengc, mienv nyei hungh maaih ziangh hoc haih seix meih buo nzunc nyei oc, mienh muoz. Da'yietv nzunc se hnangv jiex gorngv nor, meih coqv hoqc sienx daaih. Da'nyeic nzunc jiex liuz wuom nyei leiz. Da'faam nzunc zutc baav naaic buangh zuqc meih nyei sienx fim oc. Meih nyei sienx fim, meih sienx nyei jauv fai yie gorngv mbuox meih, haaix zanc meih sienx yie duqv ziex nzunc mi'aqv oc. Haaix zanc meih sienx, meih haiz sienx duqv henv nyei wuov norm ziangh hoc, mienv nyei hungh dorh lorz qangx bun meih zoux nyungc. Meih nyei hmuangv doic maiv horh nor, nzunc baav yaac maaih ziex nyungc jauv. Meih nyei m'zing buatc nyei ga'naaiv, oix nyei jauv, naaiv i nyungc jauv baac mbuo gorngv jienv mingh. Mv nzunc naaiv mienv nyei hungh aengx dorh Yesu mingh haaix nor zoux? Mingh cing-nzengc nyei zingh. Naaiv nzunc naaiv hnangv haaix nor zoux? Yesu nyei jauv ninh hnangv nor, mingh cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh. Ye^lu^saa^lem Zingh bun ninh yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang nyei dorngx biu njiec nor, ninh gorngv hlang jiex nyei dorngx bun ninh gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox Yesu, mbuo jiex naaiv maengx daaih oc. Jiex mv maengx mangc mv maengx naaiv. Ninh gorngv haaix nor, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec mangc gaax. Meih nyei zaux mv nauv nor, lungh ndiev mienh sienx nzengc meih loh. Tin-Hungh tengx meih hingh jiex nzengc loh. Ni, naaiv ninh gorngv nyei mengh dauh nyei jauv oc, norm dorngx naaiv fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienv nyei hungh hiuv duqv Ging-Sou longx, weic zuqc ninh daaih fih ndaangc ninh daaih yiem wuov, ninh daaih caux Tin-Hungh, nzaeng Tin-Hungh nyei guoqv oc, hnamv nzaeng hingh Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Ging-Sou nyei. Yesu, wuov ninh gorngv, ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv da'nyeic nyungc mienv nyei hungh bun ninh oix nduov ninh nyei jauv se Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Mbuoqc horngh nyei sic. Mangc gaax Yesu za'gengh biu njiec nor, mv daic nor, zaux mv nauv nor, za'gengh mbuoqc horngh haic aqv nyungc aqv. Maaih mbuoqc horngh haic nyei sic aqv. Maaih ziex nzunc mbuo sienx daaih, mienh heuc mbuo mingh mangc gaax, mbuo dorh daaih longc oc. Naaiv kang, a'jang wuov kang mbuo dorh daaih longc gorngv nyanc hopv nyei jauv. Nyanc hopv nyei jauv yiem meih nyei maengc meih zuqc buangh. Yiem mv kang nyei jauv, mienh dorh meih nyei dorh daaih longc yiem meih nyei maengc. Yesu dau gorngv, mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv kang se benx wuov mbuoqc horngh nyei sic, seix nyei sic, zuqc seix hnyouv nyei sic, seix gaax meih za'gengh hnangv naaic nor fai hingh wuov za'gengh zien. Maaih ziangh hoc naaiv mbuo buatc taux, yie mv hiuv duqv mbuo mienh muoz, yaac yie haiz maaih camv dauh nyei gorngv yiem yie mbuo Việt Nam naaiv, yietc zungv sienx kaux Yesu nyei mienh daaih nor, mv maaih norm fih ndaangc maengx yiem 99 jiex daaih nyei hnyangx-daauh naaic, jiex daaih naaiv deix ziex hnyangx nyei 2000 lengh deix biaa juqv nyei deix dorngx lorqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, nzengc yiem mbong zaangc nyei mienh sienx daaih nor zuqc buangh mienh ging borqc nyei jauv. Nor mienh ging borqc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo ging borqc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo kungx gorngv nduov wuov, meih za'gengh maaih Tin-Hungh nyei nor, ndaix duqv faaux lungh nor, ndaix yie mangc gaax. Norm dorngx naaiv, Yesu zuqc buangh mi'aqv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx kaux Yesu ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih buangh naaiv deix sic nyei oc. Se gorngv mbuo buangh nor, mbuo haaix nor haih hingh jiex? Mbuo daaih hnangv Yesu gorngv nor, maiv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Yietc nyungc jauv yie, wuov zanc yie dau nyei se maiv hiuv duqv Yesu wuov norm dorngx. Yie dau mbuox mienh muoz, yie gorngv mienh muoz seix yie, haiz meih nyei Tin-Hungh ni? Yie haiz, zorqv deix yie mangc gaax. Zorqv deix yie daix bun meih mangc. Maaih deix mienh naaiv za'gengh wuov gorngv duqv hniev haic. Jangx hnoi ninh mbuo hiuv duqv daaih nor, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor. Dongh norm dorngx naaiv, zorqv deix yie daix bun meih mangc. Oc, baac Yesu dau gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc zaangc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Oc, mbuo mangc ga'naaiv. Nduov, naaiv kang tengx taux mbuo dongh naaic, mbuo zuqc buangh nyei ziangh hoc, buangh seix nyei ziangh hoc, mienh dorh mbuo mingh naaic, dorh mbuo mingh mborqv, dorh mbuo mingh wuonx, dorh mbuo mingh njaamc gorngv heuc mbuo zorqv Tin-Hungh bun ninh mbuo mangc. Gorngv meih gengh zien Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei dorn nor, meih ndaix gaax. Mv kang se ninh heuc mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mangc gaax. Fai meih buatc meih nyei Tin-Hungh nyei fai? Zorqv daaih yie mangc gaax maah! Yie dau nyei jiex gorngv gau yie mv gaengh gorngv oc. Yie mv hiuv, yie wuov zanc yie mv daaih mv gaengh doqc jiex yiemc Ging-Sou yie sienx gorngv. Liuz yie dau mienh muoz yie gorngv, zeiz nyei, mv baac Tin-Hungh meih mbuo maiv buatc. Mv nyei yie naaic gaax mbuo mienh muoz, wuov nyungc mienv ni meih buatc jiex nyei? Yie sienx mienv taux ih zanc yie yaac mv gaengh buatc jiex. Kungx haiz mienh gorngv buatc janx-daic njoix haaix nyungc hnangv, mv baac zien-zien dongh dauh mienv naaic yie mv buatc jiex. Naaic gaax ninh mbuo buatc jiex nyei fai mv buatc? Hnangv nor, nyei naaic naaic hnangv nor naaic ninh mbuo. Mbuo mienh muoz yietc dauh maaih nyungc lorqc. Mv baac yie dorh daaih longc nor mbuo naaiv buatc taux gorngv mengh dauh mengh hoc nyei jauv oc. Da'faam, mienv nyei hungh aengx seix Yesu hnangv nor. Mv nzunc hnoi mengh dauh mengh hoc aqv, za'gengh mengh dauh aqv. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux mbong mingh, mbong hlaang jiex nyei dorngx mangc nzengc maanc guoqv naaiv oc. Maanc guoqv haaix ndau ninh yaac duqv buatc nzengc. Liuz aeqv, buatc nzengc maanc guoqv, weic zuqc mienv nyei hungh ih zanc ninh gunv jienv naaiv baamh gen, gunv jienv naaiv norm baamh gen. Ndau wuov ninh yiem tin-dorngh ninh nzaeng Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh zunc ninh njiec naaiv baamh gen yiem naaiv ndaamv-lungh, gunv jienv naaiv norm baamh gen. Tin-Hungh maiv longc ninh, ninh gunv jienv naaiv norm baamh gen. Nor ninh gorngv deix maanc guoqv naaiv, se gorngv meih baaix yie, gueic njiec baaix yie nor, yie bun nzengc meih loh. Naaiv da'faam naaiv kang se mengh dauh mengh hoc nyei jauv. Mengh dauh mengh hoc yie duqv nyei aqv, mienh muoz. Haiz maaih camv dauh mienh muoz yiem wuov ga'mbangh saengv yie mbuo duqv buangh wuov deix ziex dauh fin-saeng doic. Ninh mbuo jiex daaih hoqc Ging-Sou, ninh mbuo gorngv ninh mbuo buangh nyei yaac fih hnangv nyei. Gorngv meih nduov guangc Tin-Hungh nor, yie bun naaiv nyungc jien-fouv meih zoux. Guangc nyungc nor, yie bun meih zoux naaiv nyungc jien-fouv. Se gorngv meih mv guangc nor, yie mv bun aqv. Yie zorqv meih nyei jien-fouv guangc aqv. Dongh meih deix deng zoux jienv jien-fouv nyei ziangh hoc, maaih nzutc baav naaic meih mv gaengh zoux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix bun jien-fouv meih. Yie zoux jienv oc, yie nor, yie coqv hoc zoux sou mingh hoc wuov, maiv zeiz zoux jien hlo lorqc. Hoc wuov ndau nyei ndie-sai gorngv mbuo gorngv i daax wuov oc, i daax wuov, i daax ton mbaanc nor, mingh hoc i daax. Hoc mbuo nyei ndie-sai benx naaiv goux mangc laangz zaangc mbuo nyei yietc norm laangz faix nyei lorqc. Nyei ndie-sai, ninh mbuo gorngv waac haeqv gorngv, se gorngv meih sienx yie coqv hoc zoux jienv sou mingh, mv gaengh taux ziangh hoc mingh, mingh hoc, mv gaengh taux ziangh hoc mingh, mingh doqc hnangv. Liuz mienh muoz, dongh wuov zoux jien fouv nyei yiem gu'nyuoz laangz zaangc wuov deix, ninh mbuo gorngv, se gorngv meih guangc Yesu nor, yie mbuo cingx bun mingh. Guangc meih nyei Tin-Hungh nor, yie mbuo cingx bun meih mingh. Se gorngv meih mv guangc meih nyei Tin-Hungh, mv guangc meih nyei Yesu nor, yie mbuo mv longc meih mingh aqv. Yie gorngv sueih binc hnangv. Mbuo longc yie yaac mingh, mv longc yaac yie daaih mv haih fungc zoux, weic zuqc yie sienx mi'aqv. Nqa'haav naaic ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor, mv baac ninh mbuo ndongc haaix ninh mbuo mv oix longc yie, mv bei longc mv bei yaac mv hiuv, mv baac zoux sou mi'aqv, haih fungc zoux aqv. Aeqv, ninh mbuo bun yie mingh hoqc, yie sienx Tin-Hungh daaih liuz, 1999 nyei hnyangx-dueiv wuov, 11 hlaax mv bei nyei dorngx lorqc, yie sienx Tin-Hungh daaih. Aeqv, liuz wuov 2000 wuov hnyangx 4 hlaax, janx nyei 4 hlaax oc, ninh mbuo heuc yie mingh hoqc. Hoqc daaih liuz aeqv, zoux jienv, ninh mbuo yaac daaih haaix hnoi yaac gorngv, se gorngv meih guangc meih nyei Tin-Hungh Yesu nor, yie mbuo aengx bun wuov ganh nyungc jien meih zoux gauh hlo deix naaic, gauh maaih mengh naaic. Dongh naaiv deix sic naaiv mbuo buangh mengh dauh mengh hoc nyei jauv, mienh muoz. Naaiv mbuo haih buangh zuqc naaiv deix sic oc. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, weic zuqc Yesu ninh zungv zuqc seix ndaangc mi'aqv. Yesu ninh zei 40 hnoi 40 muonz. Mbuo baamh mienh se gorngv mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo yaac longc deix ziangh hoc zei jienv daux gaux caux wuov Tin-Hungh caux Singx Lingh. Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih mbuo mbuox Singx Lingh, mbuox Tin-Hungh, mbuox Yesu, tov meih bun Singx Lingh dorh yie, yie buangh zuqc naaiv deix sic naaiv, yie hnangv haaix nor deix haih mbenc duqv sung, yie hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex. Mbuo maiv zeiz kaux mengh dauh mengh hoc hnangv Yesu buangh naaiv. Yesu ziouc hnangv nor gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Da'juov yiemc, mienv nyei hungh gorngv, se gorngv meih gueic njiec baaix ni, yie ziouc bun nzengc mv deix ga'naaiv meih. Yesu dau yiem 10 wuov yiemc wuov, ninh gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv meih nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh mbuo oix zuqc baaix ninh hnangv. Mbuo maiv mingh baaix ganh dauh zienh aqv. Yiem naaiv oc. Liuz mbuo nyei Ging-Sou nzengc yiem naaiv. Naaiv, kungx oix zuqc baaix, fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Meih sienx kaux Yesu liuz, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Meih kaux ninh hnangv. Maiv zuqc kaux haaix nyungc jauv fai haaix nyungc mienv nyei hungh zoux nyei sic orqc. Mienv nyei hungh ziouc ziang naaic hnangv nor leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh daaih ziouc daaih liuc leiz Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, ndo wuov, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mienh muoz, mbuo mv haih hingh mv jiex. Mbuo hnangv Yesu nor, mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo hnangv nor mbenc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, tengx mbuo haih hingh duqv jiex, mienh muoz-doic aah. Ih hnoi tov bun buo nyungc mbuo oc. Da'yietv nyungc se nyanc hopv nyei jauv. Mbuo sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc, hnangv naaiv deix naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor, sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buangh mv deix buo nyungc sic, mbuo mv maaih dauh biaux duqv ndutv. Nzutc baav camv deix zoqc deix, nzutc baav mbuo haih buangh. Sienx liuz Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, yie oix orn hnyouv mbuo, mbuo buangh mv deix buo nyungc sic naaiv, mbuo doqc yiemc Ging-Sou buatc Yesu zuqc buangh mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh nyei qaqv, hnangv Yesu kaux Tin-Hungh nor, kaux Singx Lingh nyei qaqv tengx meih porv yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, laengz bun meih nyei hnyouv gu'nyuoz haih hnamv duqv tong, haih daux gaux bangc Tin-Hungh tengx meih hingh jiex, mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc. Ih hnoi mbuo hoqc mv deix buo nyungc jauv, se gorngv meih mbuo bieqc hnyouv fai mv bieqc hnyouv, fai meih mbuo haiz zuqc nyei fai mv zuqc, tov fiev jienv nzaangc an jienv ga'ndiev. Se gorngv haaix dauh ndo wuov mv gaengh duqv zatv nzangc-siqv, sublaai, fai norm mbuo zatv jienv, zatv jienv lingh, dieh hnoi meih mbuo yietv oix mangc yie, yie maaih camv dauh nyei mbuo mv haih zatv mv bei, haaix zanc haiz heuc mbuo ndo wuov oix muangx oix mangc nyungc daaih nor, mbuo ziouc nquaaic heuc yangh wuov Facebook daaih, mbuox yie, heuc yie zoux nyungc zoux nyungc daaih bun meih mbuo naaiv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mv gaengh zatv norm nzangc-siqv fai norm sublaai naaic. Mv baac fai mbuo buatc yie lauh deix mv zoux video, lauh deix mv gorngv nyungc naaic yie mv duqv kungx oc. Yie mv duqv kungx. Naaiv yie yaac zoux gong zoux nyanc zoux hopv nyei mienh, yaac mv zeiz jiex fin-saeng, yaac mv zeiz ndo wuov Maaih deix mienh muoz laaic yie nyanc Tin-Hungh nyei guoqv nyei hnaangx, yie mv duqv nyanc. Yie hnangv mbuo mbuo nor jiu-baang mienh hnangv, baac yie duqv hoqc deix Ging-Sou, mengh baeqc deix baav Ging-Sou nyei waac, yie oix dorh daaih taan caux jienv mbuo, bun meih mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv haaix zanc meih mbuo zatv jienv naaiv norm nzangc-siqv, zatv jienv wuov norm, zatv liuz, aengx maaih jienv lingh nyei mv baac ninh mv maaih dongh wuov ga'hlen wuov deix i norm jieqv jieqv yiem jienv ga'hlen wuov oc. Yietc norm lingh ninh hnangv nor wuov, mbuo zatv liuz ninh ga'hlen i bung ga'hlen maaih jienv wuov, mbuo aengx zatv bieqc norm liuz aeqv, yie haaix zanc yie yietv fungx video mingh mbuo buatc. Se gorngv meih mbuo buatc yie mv zoux video lauh deix, mbuo haiz oix longc haaix nyungc jauv, oix hiuv haaix nyungc nor, mbuo heuc daaih nyei Facebook yietc duqv. Naaiv yie haih zoux, yie lorz ziangh hoc lorz qangx daaih zoux bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv beu jienv mbuo yietc zungv dauh dauh. Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo hingh jiex dongh ih hnoi Yesu njaaux mbuo mv deix jauv, dongh mbuo haih buangh nyei, mbuo sienx daaih yie haiz mbuo cor cor maaih deix buangh jienv naaiv deix sic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi. Tov meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun Singx Lingh jaiv mbuo, tengx mbuo jaiv nqoi naaiv deix sic. Singx Lingh dorh mbuo nyei hnyouv, mbuo haih mengh baeqc, haih mingh duqv taux, kaux duqv wuonv Tin-Hungh, mv zuqc suei Saadaan, hnangv Yesu mv zuqc suei nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn beu jienv meih mbuo yietc zungv mienh muoz, aengx buangh meih mbuo mienh muoz yietc zungv yiem nqa'haav norm video.